Komið sæl, við hjá Indifenshópnum vorum að ljúka blaðamannafundi þar sem að við skiluðum til fréttamanna pakka sem að við kynntum þingmönnum í dag og letum þingmenn hafa bæði á tölvupósti og á pappír. Þar sem að við förum yfir ákveðnar athugasemdir sem við höfum við viðaukasamning vegna ISF lánasamningana og athugasemdir við það frumvarp sem liggur fyrir til breytinga á lögum nr. 96/2009 sem að fól í sér fyrirvara Alþingis við samningana. Það sem við höfum við þessa viðaukasamninga athuga er ýmislegt. Þar eru bæði jákvæð og neikvæð atriði. Við erum þó á þeirri skoðun að viðaukasamningurinn hann sé í rauninni gamalt vín og nýjum belgjum og í rauninni má segja að hún sé bruna útsala á þeim fyrirvörum Alþingi sem voru samþykkt í ágúst og áttu að færa samninginn til svona nær Brussel viðmiðunum svo kölluð. Dæmum þau atriði sem við teljum ganga þvert á fyrirvara Alþingis frá því í ágúst eru til dæmis eins og efnahagslegi fyrirvarinn þar sem að búið að breyta forsendum fyrir 6% greiðsluþakinu þannig að nú á að greiða vexti óháð greiðsluþakinu. Nú þetta þýðir verulega aukna áhættu fyrir Íslendinga, sérstaklega hér verður efnahagsleg stöðnun eða neyðarlögin standast ekki umfjöllun dómstóla. Nú úrlausn fyrir dómstólum ábyrgð Íslendinga á ISF skuldbindingunum verður erfiðari ef ekki algjörlega ómöguleg og það er auki búið að bæta inn hamlandi ákvæðum samsvarandi úrskurð Evrópudómstóla. Nú Ragnar Hallfyrirvarinn er nánast að engu orðin og það er auki búið að nema úr gildi fyrirvara Alþingis það að ríkisábyrgð skuli einungis gilda til 2024. Nú á hún að framlengjast 5 ár í senn á 5,5% vöxtum allan tíman, sífellt að bætast við höfuðstólinn þannig að í rauninni stór hætta á því að ISF-skuldin verði hér eilífðar lán marga 10 ára inn í framtíðina.